Prezensa inan-aman hodi akompaña oan sira iha serimónia graduasaun sai momentu ne'ebé furak no espesiál, asiste no selebra oan nia susesu hafoin luta durante tinan barak nia laran. Maibé la'ós graduadu hotu bele goza momentu istóriku ba sira-nia susesu ida-ne'e, hanesan akontese ba graduada ho naran kompletu Maria Belita Freitas da Costa, ne'ebé akompaña de'it ho retratu inan-aman nian bainhira nia simu graduasaun. Ho fuan boot, Maria lori inan-aman nia retratu akompaña nia iha loron graduasaun hanesan símbolu agradesimentu ida ba nia inan-aman, maske fizikamente sira la iha ona iha nia sorin, maibé sira-nia espíritu moris no sempre akompaña Maria, liuliu iha momentu espesiál hanesan ne'e. Hafoin serimónia graduasaun iha sábadu loron 24 fulan Fevereiru ne'e, iha salaun CNE Colmera Dili, graduadu husi Fakuldade Siénsia Saúde, Departamentu Saúde Públika ne'e, espresa sentimentu kontente ho susesu ne'ebé nia atinje no nia fiar ninia inan-aman mós kontente, maske sira la iha ona iha mundu ne'e, maibé sira-nia espíritu akompaña hela. Maria haktuir, fulan hitu ona, ninia inan-aman la hamutuk ona ho sira, hafoin karreta ne'ebé ninia inan-aman sa'e ba akontese karreta truk rua xoke malu iha Metinaro, nune'e ninia pai mãe mate kedas fatin. Tanba ne'e hanesan agradesimentu ida ba ninia inan-aman, nia lori sira-nia retratu iha loron espesiál ne'e, hodi hatudu ba ninia inan-aman katak sira-nia oan hetan duni susesu liuhusi simu graduasaun hanesan ohin loron ne'e. Maria Belita Freitas da Costa, ha'u husi Fakuldade Siénsia Saúde, Departamentu Saúde. Antes de ha'u, espesiál tanba durante ha'u-nia susesu. Ha'u agradese, maske ohin loron sira-nia prezensa la iha, sira-nia espíritu sempre akompaña ha'u, bele susesu. Susesu ida-ne'e la'ós mai husi ha'u-nia, maibé husi ha'u-nia inan-aman nia esforsu durante Primeira, ha'u haluha agradese ba Maromak. Tanba maske ha'u hasoru dezafiu barbarak, i ha'u mós obrigadu ba ha'u-nia papa-mamá, ne'ebé mak durante ne'e kole ha'u husi ki'ik até agora, até ha'u bele hasai ha'u-nia apelidu foun iha lisensiatura iha hodi la'o iha universidade. Asinha, iha fulan dia 21 de julho, la'o, amanhã, iha dia 21 de julho, mais ou menos, 12 horas, ha'u-nia pai no mãe, karreta rua ne'ebé mak xoke malu ba, i ha'u-nia pai no mãe, Reportajen Novai Magno, Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.